Hello bayapsong, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Bayapsong norok comment khlaio je Surya Debbarma ni lifestyle video no tubudi hinwi, hinkhe bayapsong ang tini bini lifestyle video no tubui phaikha. Norok jodi so bono kaham khe sinina muchungkha hinkhe video no paithak jora khlai naidi. Norok kaham khe sininai tai bini real name tamo, bini date of birth bwswk, bini qualification bo bahai tei bini girlfriend tora tong kwda kwrwi, aborok jotono sawi manai bayapsong, norok video no paithak jora khlai nai tongdi. Hinkhe phaidi bayapsong bisi kok saya karwi video no chenglai siwano. Tei bayapsong norok jodi ani channel o kwtal hinkhe channel no kisa subscribe khlai ridi, aswkno kok, hinkhe phaidi nailai siwano. Hinkhe phaidi bayapsong puilano saimalaiano bini real name. Bini real name hinkhe Suraj Debbarma, tei bini nickname hinkhe norok jotono sawi manna abo hinkhe Surya. Hinkhe bini date of birth eba achaimani sal hinkhe 29 tarik 4 mas 1998 o bo achaio. Hinkhe bini tabuk present age wngwi tongo 23 plus. Hinkhe bini height eba lokmani hinkhe 5 foot 9 inchi, tei bini weight eba hilikmani hinkhe bo tamo sakha naidi, thik kwrwi amo bario komio si hinwi bo sao. Hinkhe haiphano ang sakha tabuk present o bwswk abo sadi hinwi. Hinkhe bo sao 51 rok wngano hinwi. Hinkhe ang bono swngma tongo tabuk present o nwng tamo tamo samung khlai tong hinwi. Hinkhe bo sao tabuk kunu samung khlaiya hinwi. Hinkhe bo pora porikho hinwi swngmani bo tamo sa naidi, pori tongo bo sixth semester o, bo college o hinkhe Holy Cross College from Agartala. Hinkhe bo 11 12 o tongphuru porimani school ni bumung hinkhe Doctor B R Ambedkar English Model School. Abo bo jaga o hinkhe Ananda Nagar o. Hinkhe bini village eba kami hinkhe Ramchandra Para, tei bini district hinkhe West Tripura, tei bini present address bo Ramchandra Para no. Hinkhe bini family member hinkhe total char jona tongo, abo sabo sabo hinkhe naidi bo, tei bini ma, bini baba, tei bini kwkwi, mane bini mwnai hinkhe bwrwi. Hinkhe bini mom dad kunu da khai, hinkhe bini mom dad kunu khaya hinwi bo sao. Hinkhe bini religion hinkhe Hindu. Hinkhe ang bono erpore swngma tongo nini favorite food khe tamo cha hinwi, hinkhe bo tamo sa naidi, food kwbangma tongo, but I like KFC hinwi sao, mane khe bo KFC o chanani belaino thokjago hinwi sao. Hinkhe teisa ang bono vegetables ni bisingo swngmani bo abo tamo sakha naidi, mwkhumung hapolok no belai kheno thokjago hinwi sao, mane mwkhumung rok no thokjago hinwi sao ta. Hinkhe phaidi bayapsong tabuk hinkhe nailaiano bini girlfriend tora tong kwda kwrwi. Hinkhe bini girlfriend tongo. Hinkhe teisa ang bono last question kaisa swngma tongo naidi. Akon dara hinkhe norok tangwi Kongkal team bo video riliya sa agini hai khe hinwi ang bono swngma tongo. Hinkhe bo tamo sa naidi, time maya ani bo college final year tei team ni borok rok bo agini hai aswk free wngbai liya aboni bagwi hinwi sao. Hinkhe bayapsong norok sawi mankha na borok tangwi aswk video rinani rok lewi tong. Tai bayapsong ang belai video logano hinwi tai kunu kok swngliya aswk kheno mwthakkha. Hinkhe bayapsong ang kha khlaio norok chini takhuk Surya Debbarma ni lifestyle video no sawi mankha na hinwi. Tai bayapsong tinini bagwi aswk no malai phinai kwtal video o tai khoroksa borok ni lifestyle video no tubui. Hambai norok no video no paithak jora khe nai tongmani bagwi. Tai norok obo hai kwtal kwtal borok ni lifestyle video no naina muchungkha ani channel no kisa subscribe khlai ridi. Belai kheno hambai maya phuru bayapsong norok no.